Jangan lupa like, comment, and subscribe. Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bali channel Chemical. Kita mau coba nganco lagi, guys. Ini dengan Mas Irfan Edi Santoso. Ini kita mau pemasangan anco. Oke guys, saksikan terus ya. Lanjut. Lupa saya, guys. Pemasangan cukup lama karena peragangannya beda sama yang di belakang pintu bendungan. Ini yang KW, guys. Dia agak sulit. Oke, yuk tekno yuk. Oke, cepat. Guys, angkat yuk. Oke, angkat yuk kita guys. Terus ini si aja. Ikut pindah dulu. Terus. Awali dengan bismillah. Buka ikannya besar-besar dulu. Oke, lanjut terus. Dan sebelum nonton jangan lupa subscribe channel Chemical ya, guys. Like, komen, dan share sebanyak mungkin. Oke, kita angkat. Woi, untuk guys, alhamdulillah untuk langsung 2 mas bro. Ini berkah. Ambil sebentar. Aduh, lepas satu mas bro. Kita lupa gak bawa cundik, bawa cimplung mas bro. Ini pertama, tapi wah, satu lepas mas bro. Oke lah, gak apa-apa yo, rilis.
Bukan rezeki mas bro. Wah, mantap guys. Ya, nih. Kelihatan murah guys. 3 ya. Wah. Jos. Ini berkat doa kalian semua. Aduh, Mas Erpan. Ini berkat keyakinan. Lanjut. Untung 0 nih. Oke. Wis. Ini. Jangan lupa bawa air minum. Panas. Berat ya guys. Mantap. Nah. Cedek lah, nah nang kono wae. Kowe nek gatek apa enak? Ki gun kulone yo. Hah? Ayo kok dipindah. Teles lah tak apa. Oke, tuh. Diangkat lagi. Wih. Bane kok. Wih, enak cilik guys. Terus ini dapat Pak Betok masih kecil. Kita rilis saja ya. Kita yang dirilis Mas Erpan. Biar babone demoro. Bismillah. Beberapa kali guys belum dapat lagi. Oke, ditarik lagi. Nah, jangan. Oke guys, kita mau coba di sebelah lagi. Di seberang sono loh guys. Lihat kan guys. Karena di sini sepi. Dapat ya bang guys, 1, 3 oke guys, oke gue nyebrang sih guys.
Oke guys, kita skip. Yo, Bang Rai lo. Guys, Servan mau nyebrang dulu, seberang. Saya nanti musuh. Mambang. Oke guys, aku tak persiapan dulu. Beres-beres mau nyebrang. Oke, lanjut. Oke guys, ini kita pemasangan lagi yang tadi kita lepas dari seberang sono. Ternyata lempok guys, nyebrang. Wah, luar biasa nih guys. Semoga di sini banyak ikan ya guys. Kita ini baru coba ke seberang sini, belum tahu ikannya banyak apa enggak. Ya intinya kita cobalah. Oke guys, kita rangkai ini. Oke, jangan terus ya guys, dan jangan lupa like, komen, subscribe, dan share sebanyak mungkin ya guys. Oke, lanjut terus. Yo guys, guys, kita angkat yuk. Kita ngerendam guys. Deh, bangkat guys. Wah, putih deh guys. Bismillah. Babon yuk. Wah, kok sepi yuk guys. Gak kok biasa nih. Jeruk nembut, jeruk nembut. Alhamdulillah ya Allah guys, dapat lumayan. Yuk, jalan lo. Tuh guys, langsung. Mantap. Yuk, dikurung orang guys. Oke, guys, diangkat lagi. Sudah diangkat lah. Soalnya ikan lewat bawah. Guys, pastinya ini luas guys. Tapi sayang nih, baterai hampir habis. Jadi kita nanti review ikannya di rumah ya guys. Ngombe es rasa orang tahun ngombe bledu. Ini guys. Wah. Kelas. Oke guys, nanti kita review ikannya aja ya guys. Ini baterainya habis ya guys. Sayang lah. Ini di sini ramai ikan sih guys. Baiklah. Lanjut aja guys. Bismillah. Oke, santai iki anggrene iwak cilik. Oh guys, ternyata ada guys. Saya nggak tahu. Kita ketipu guys. Ditipu ikan ini guys. Ikan ini wah, terlalu, sungguh terlalu. Nipu orang. Ngeprank orang ya? Diprank guys kita. Oke. Dibuka ada. Ini lumayan besar loh guys. Aduh. Ditipu guys, kayaknya gak ada kok, tapi ada. Kamu itu Terlalu ngeprank orang ini. Oke, lanjut lagi. Kita
Kita tarik lagi, bismillah. Ada guys. Ada ternyata. Kita mau diprank lagi. Ini kecil gimana guys? Oke, kita bawa aja guys. Kita masukkan ke kolam. Nanti saya review kolam saya guys. Bro, Kali ini keprank berhasil. diprank guys. Ternyata ada lubangnya ikan.